mga amigo at mga amiga. Ayan mga amigo at mga amiga, Diyos marahin na aga sa Indo gabos at Diyos marahin na aldaw sa gabos ng mga Bicolano. Ayan mga amigo at mga amiga, tayo magpintuan habang tayo ay papunta ng DBM sa Malacanang mga amigo. Magde-deliver lang po tayo mga amigo ng kaunting dokumento regarding sa tuyang budget ng sa tuyang agency digdi sa pagtatrabahoan ta mga amigo. Ayan mga amigo, mag-istoryahan muna kita kung ano mga bagay-bagay sa buhay. Mag-marites kumbaga sa madaling salita mga amigo. Ayan, sa shoutout muna sa tuyang mga amigong mga marites. Ayan na maging positive ba tayo sa araw-aldaw tang bigigibo mga amigo. Ayan, buhay driver mga amigo, at mega love shoutout po sa inyong lahat mga amigo. Ayan, siring kang tigsabit mga amigo, padumang kita sa DBM sa may Malacanang, at habang nagdadrive kita paduman mag-vlog kita ang dita, mag-urulayan kita kung ano man mapag-ulayan taligdios sa tuyang pagbablog mga amigo. Ayan, mayroon iguangan kita ginamit bit mga amigo so mga kwantang mga Bicolano at Bicolana. Ang marot nga ni kaya ng mga amigo aramong Bicolano at Bicolana dahil man nga ni pig-recognize so sa tuyang pigalian. Pag pigapot mo kung sayang ka manay o kaya manoy sa Bicol, sabi mo sa'yo ay dahil man nga ako hindi man nga taga Bicol, taga digdi man sa nangaya ko sa piga-istarang ko, maraot man nga ni ibagayan na siring kaya pigtatanggi mo, tapos aram mo man aramang kang kadakol na taga Bicol ka mambaga. Pero pabayaan na natin sinta marites man sana ni mga amigo yung mga bagay ng buhat marites sana magmarites kita sa mga mga bagay-bagay na dapat nating pag maritesan mga amigo. Yan mga amigo, pangduang marites mga amigo, maapot man sana ako sa inyong mga amigo. Ano ba ang pig-represent kan na onion ba kung ang pig-represent kan onion sa isang sarong trabaho ay so mga tao digdi ba sa trabaho ta mga amigo dahil man pig-representative kan na onion sa mga tao na saradayot, pig-representative ni represent nila nindat so mga darakulang tao, so mga darakulang sweldo, so mga kapag sa daya sweldo mo dahil kanila ba kung kukontrahong kanila. Kaya mga amigo at maraming salamat sa inyo at tuloy-tuloy kita sa tuyang pag-vlog mga amigo.